Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget, but you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say what's that about, you start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it hurts. Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking
something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. Meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Dando início a mais um vídeo aqui pro canal, né? Na realidade eu já iniciei esse vídeo, né, gente? Tô dando continuidade aqui com vocês, né? Como vocês viram, já iniciei lavando umas roupinhas. Lavei minhas roupas quase todas, só tá batendo a última remessa ali. Já lavei as grades do ventilador, lavei uma mala, já vou lavar a segunda aqui, ó. Cadê? Aqui, né? Vou lavar a segunda mala aqui agora. E é isso, meus amores. Lá embaixo só tem casa pra varrer. Mesmo, já arrumei o quarto do meu irmão também, deu uma organizada, né? Tem que forrar minha cama lá também. Troquei lençol, tudo direitinho. Mas antes de iniciar esse vídeo, já quero pedir a vocês, né, que não esqueçam de deixar aquele like aí, topado aí, tá? Pra estar ajudando a gente aqui no engajamento do vídeo do canal. Comentem bastante, gente, porque os comentários de vocês e o like ajudam muito a gente aqui a engajar no cantinho, né? Se você é novo ou nova por aqui, gostar desse tipo de conteúdo, não saia daqui sem se inscrever, tá? Se inscreva aí, ative o sininho das notificações, venha fazer parte aqui da nossa família, do nosso cantinho. E a vocês que já fazem parte aqui da nossa família, sejam muito bem-vindos ou bem-vindas a mais um vídeo, tá bom? Bom, vou dar continuidade aqui com vocês. Agora a segunda mala eu vou lavar, não vou gravar, já lavei a primeira. Já vou enxaguar ali, já enxaguei as grades do ventilador. Também já vou descer para secar e ligar lá embaixo, porque lá embaixo tá um calor insuportável. Meu irmão hoje foi pra rua, a gente catar reciclagem. Eu não fui, por causa de que hoje eu tinha muita roupa pra lavar, né? Mas amanhã eu vou com ele, vou gravar um pedacinho dele lá, até eu mesmo, tá? Catando as coisinhas na rua, tá? Que agora eu tô indo com ele, não todo dia, né? Mas às vezes 1 ou 2 vezes na semana eu tô indo com ele, tá bom? É isso, meus amores. Chega de falar e simbora aí prosseguir com o vídeo. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.
up wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pay. Meus amores, voltei aqui, gente, vou finalizar o vídeo, né? Por aqui já acabei minha rotinazinha, só tem um pouquinho de roupa lá pra estender, né? Mas aí já vou finalizar, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Foi uma rotinazinha aí bem básica mesmo, da manhã de terça-feira, né? Já estou editando aqui, pré-editando já, pra terminar de editar, subir pro canal, fazer tudo que eu tenho que fazer, pra soltar hoje mesmo pra vocês, tá? Eu tô tentando soltar vídeos bem assim mesmo em tempo real, né? Que fica até melhor e vocês se sentem, né? Como se estivesse comigo aqui hoje, né? No dia que eu soltar, né? Mas é isso, não esqueçam de deixar o like para estar ajudando aí no fortalecimento do vídeo do canal, comentar bastante. Se você for novo por aqui, se inscreva aí para estar ajudando o nosso cantinho a crescer. Estamos aí rumo a 3 mil, não batemos ainda, mas eu creio que até o final do ano a gente bate, né, gente? Eu tô nessa meta, né, de bater os 3 mil, né, conseguir, né, a minha tão sonhada monetização, né, receber o primeiro pagamento, já vou receber o segundo mês que vem, graças a Deus e a vocês, né. E agora estamos aí na meta aí de bater os 3 mil inscritos desse canal, se Deus quiser, tá bom? Por aqui eu vou finalizar esse vídeo, deixando aquele grande beijo, aquele grande cheiro e até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Fui!